Rungas sa maniba-ibang parte kan sa indang hawak ang sinapo kan 9, 13 asin 16 anyos na mga estudyante matapos na masaabitan ng motorsiklo sa diversion road kan barangay Ubaliw, Pulangi, Albay, mag-aalas 7 nin aga kasuudma. Sa impormasyon, nagpurbar na magbalyo sa ibong na tinampo ang tulong biktima asin pasiring nakuta sa saindang eskwelahan. Alagad, dainan siparan ang papaabot na motorsiklo ni Jason kanina kan Pilica Marines Sur na pasiring kuta sa syudad ng Legazpi. So nagkataon din po na yung isang motorcycle, nag-overtake siya pero nasa tama po siyang pag-overtake. Talagang aksidente na nasagi niya po itong isa. Kaso magkakasama kasi nagkakapayong po sinda. So sabay pray naman po yung motorcycle. Tulos man ang nirespondihan kan otoridad ang insidente asin dinaraan mga biktima sa ospital. Accident-prone area man ang lugar asin mayong pedestrian lane. Nakausap ko po yung driver ng motor, inano niya naman lahat. Sabi niya, sir, kahit ganon, sinagot niya naman lahat ng medical expenses kasi naniniwala naman tong magulang ng mga bata na hindi man talaga sinasadya. So dahil natumba, so kung ano man request ng doktor na for x-ray, for CT scan, sinunod naman ng driver ng motorcycle. Sigun sa Epatura, inina ni kapitong aksidente sa tinampo na naitala ning dangon niya na bulan. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.